a zan hnihnak tiang a kan hruaitu Thiang Thlarau Jesuh kan Pathian min thangṭha ko seh. Eh, hmailei te hi kan van fong deuh thluahmah hna la le ti. Zeisi zong hmanh a lam hla tuk in kan um lo nak ding kha. I Bawipa ṭha zan zong ka chim cang. Crusade nan sawm cuahmah ko lai. Mah belte nihin ni caan ah hin kannih cu misingpi kan si lo. Nanmah nan pa le innchungkhar biaruah i ai ruah dingin Bawipa nih a kan timhlamhmi kan si i Evangelist ṭhaṭha nan sawm ko hna lai. Le kan caah thil ṭha tampi an chuahpi lai zong kan zumh. Nain evangelist nih an chimmi tampi a fimtawltu ka pastor te khan si. A ngaingai cun evangelist kan timi hi Kawl holh cun khuaiseit dama ti si. Mah ka kha pastor kan timi hi kudah tama ti si. A thlopbultu kha pastor te an si. Evangelist hi operation tuahtu tam bik cu an si. Nain cakar lakah Pathian sinin laksawng kan hmuhmi kha pastor kip cung zongah thil kha a si kho lo, si kan duh zongah. Pastor sipa i operation zong tuah i damter chih timi talent te hna kha i zuam khawhnak in hmuhmi si lo. Pathian laksawng si. Cucaah cun zahan zan ah nun cheknak bia a ra. Thil pathum a ra i zahan zan ah ai pummi nih cun nan tuak ko lai dah ka ti. Ka dam taktak maw? Kan innchungkhar kan dam maw? Kan Khrihfabu hi kan dam maw? Tampi nan ruah ko lai. Damnak crusade ti zong in kalpimi an um ve ko. Kalpi a phumi si. Na min ho ti si. Aho min a keng den si. Na min le na sining ai kaih ma kai lo timi vialte kha khuazei a rami dah na si khoika dah na kal la timi biahalnak zahan ah khan Bawipa nih van kan check. Nikum October ni 28 zan in thawk dingmi program Bawipa nih a van ṭhial i atu ah hin a tak in a tlinter. Le nan chim dingmi cu kum khat kan pelen ti si lo. Kannih kan pelen hi kum hnih ah ai cang. Curuangah cun nikum kha rak tuah kho selaw minung pazeizat dah kai ai timmi kan si. Nikum kan tlawh i tukum ah a tak a vun tlin lai hin teh Khrihfabu inn 40 inn 50 kan si hi ti usih. Cu inn 40 inn 50 nih cun biatak tein hi ni le caan ah hin Pathian sinah appointment Agape Baptist Church nih Pathian sinah appointment kan lakmi cu ni hnih ni zan in appointment kan lak cang. Le sibawipa he appointment kan lak ahcun kanmah lawng va chuak selaw sibawipa chuak hlah selaw appointment kha a sullam um lo. Curuang ahcun Khrihfabu pi kum khat chung i thla kan cammi appointment hi a huammi caah asilole pastor le Khrihfa upa nu upa pahnih pathum mission committee caah a si lo. Kan dihlak caah appointment lakmi si. Khrihfa kong hi zahan zong tawite ka chim. Keimah hi Lai phung chungin a ṭhangmi ka si. Zudin sa-einak lakah a rak ṭhangmi ka si. Ka chuahnak khua Khuahrang hi kai the hrawng dong 20 hman khi Khrihfa an si rih lo. Biakinn te hi ngai di inn te pum te an rak tuah le Bawi Jesuh hmanthlak kha an rak thlai le an Pathian biakinn chungah an Pathian aa thlai ko. An ti la thi tein kan hei bih le an Pathian ka hmuh kan hei ti le kan zam kan tlik kan zam khua tampi a ka ruahter. Atu ah cu cu Lai phung chung cun Khrihfa phung ah Khrihfa phung i a tak Khrihfa ah cu a tak Khrihfa ka si lawng si loin Bawipa nih a thawngṭha zuar dingah a rak ka thiah ve. A thawngṭha zuar lawng si lo Turun cawmkeng ding rian he rian pahnih a ka khinh tikah pastor kai thawk ka bakin crusade he peh peng Kalaymyo hrawnghrang lebang ahcun Kawl he ai cawh kan si caah Kawl sinah Buddha sinah thawngṭha chim caan a phan kip te ka hei kal ve. USA ram ka van phan. Europe khi voi hnih ka hei phan. Australia hi cu voi hnih voi thum a um zong ka va umnak a va si. Korea ti bantuk pawl. Malay ah kum hnih pastor ka ṭuan. Ka cawn, ka cawn, ka cawn i kan Khrihfa sining hi khi zeitin dik mumal a ngei lo chin lengmang kan kal. Malay a rak um balmi nan si lai i Malay i ramṭha kan phanh ahcun timi palen kan neih ahcun aw rawl zong kan tha tho ngai. Biakinn phanh zong kan i ngaih ngai. Ramṭha van phanh ahcun missionary a tampi a thlah ding muisam khi kan keng. Biakinn ai ṭhen ti lo ding bantuk muisam kan keng. Bible ai ṭhen ti lo bak ding. Nihin kaa dang cu kan thei lo. Sinain American cu mi tampi nih vancung taktak va phanh lo zongah second heaven tiah an timi hi a tling ko. Kan duh hermi zeidah a um ti? Ti tluk hi ka lung um le vancung va phanh lo hmanh ah American kan phanh ahcun i hna ngam ko usih ti khi a fawite. Nain hi tluk a ṭhami ram kan van phanh ah hin Pathian ah nai lawm taktak maw? Nai lawm taktak maw? Cu atu bia ka chimmi hi zarhteni hrawnghrang ning ani hrawnghrang ah a chuak dingmi bia a si. Nai lawm taktak maw ti kha a ra te lai. Cucu zei a si ti ahcun kan crusade hi hmuhnak le peknak hmuhnak le peknak a si. Hmuh timi cu khamhnak hmuh a si. Zumtu nun kan timi cu pek a si. Khalei ahcun khamhnak thawngṭha le pennak thawngṭha ti zong in bunh khawmmi si. Johan ngan pahra pahra mifir nih cu fir duh le hrawh duh le thah duh ah a ra. Kei cu nunnak kha ngei i duhdim tein ngeih nak hnga ding caah ka ra. Bawi min thangṭha ko seh. A si cun ni ni caan a ka pe Baptist Church ah hin minung pahnih an vak. Pakhat cu mifir si. Pakhat cu zaangfahnak a ngei lo i mifir le mihrawh le mihral le remlonak lawng te tlamtlin lonak lawng te mi hruaitu si. Mi a ngaithiam kho fawn lo. Mi he an rem fawn lo. Mi hrawhhral lawng te ai rem cia mi hrawh. Cucu a kal ning si i pakhat tu cu mi a ngaihthiam. Toi a dor, a lung a sau, a nun a nem, dawtnak in khat, mi ca ai siang, thleidannak ngei lo. Amah zawn ai ruat lo, mi ca lawng te a si. Pakhat pa tu cu amah ca lawng te ai ruatmi si. Lai holh in kan holh si ahcun mifir pa cu popia a si ti si. Sanain khaka le kap duhdim nunnak kan pek i duhdim te timi kha cu kawpia si ti si. Kawlram ah a rami nan si. Popia timi cu tumhui a nganmi pi khi tumhui a nganpi vawlei cawhnak Popia. Popia cun kan van ti kanmah le lawng koi thiam i popia cun amah le kal thiam ti lo. Hmuh duh lawng te, lak duh lawng te. Kawpia tu cu a hoi hrimhrim mah le a hoi thiam lo. Midang le a hoi le khika le pek si. Cucu atu lio i kan crusade hi khatlei kap ah cu thil he ai cawh nawn in thil a ra ding si. Sanain mifir pa kan timi cu khamhnak thawngṭha na co hnu ah na nunnak hrawktu pa kha a chim duhmi si. Sanain kan nih hi tu kan tlangtar kha kha si lo. Hmuh kan timi cu Pathian nih a kan dawtnak co, a kan dawtnak lak. Cun na lakmi kha a leng ah chuah ding si. Zahan ah Baibal cara nain minung min kha kan chim man ti lo. A ka pe Khrihfabu tampi cu kaa lak cun nan bau, kan bau kho. Cucu zei a si? Johan pakhat 41 tiah zan ah khan ka chim cang. Khakha Baibal ca kau lo in aho ti si kha? Theimi? Kha. Andrew a si. Andrew cu Simon Peter a u maw si a nau? Hawikom maw? Eh, a nau si. Jesuh he aa van i tawn bak khan a tuah hmasami cu a u Jesuh sinah kalpi si. Hallelujah. Nihin ni caan mi tampi hna nih khamhnak kong ka fiang ko, khamhnak ka co ko an ti nain khamhnak ka co timi cu Jesuh he kan i tong tinak si ko cu. Jesuh ka ngei tinak si. Andrew nih cu Jesuh ai tawn bak ah a unau a hlam colh. Nang a ka pe Khrihfabu, Jesuh he nai tawn i na unau pa zeizatdah Jesuh he an hmuhnak ding caah na hruai? Na hruai lo cun na bau, ka bau a si kho. Ṭha tein tuak hnik. Vancung phanhnak ding men lawng lawngah Jesuh kan zumh a si lo. Vawlei ah hin vancung muisam, vancung pennak nunzia langhter ding bakah Jesuh kan zumhmi a si. Cucaah cun nikum ah peknak crusade siseh law tiah ti si tlamtlin lonak a rat hnu i pastor te sinin a si khawh ahcun zei si zong hmanh ah kan hei ruah ṭhanmi Pathian remruat zong si ko rua. Khamhnak thawngṭha pemh hmasa lo cun peknak kong hi kan har deuh men la tiah ti si caah catlang cu aa van chap tikah e cucu Johan pahra pahra kha a si. Cu Johan pahra lakah khan mifir kong kha ai tel lo. Mifir kong kha ai tel lo. Kheka lei ka bi nunnak kha an nei i duhdim te an ngeih nak hnga ding caah timi kha kan tlangtar si. Mifir kha maw hika an tar chih tiin ruat lau ci. Cucaah cun tuchan ah kan fale chikkhatte hmanthlak kha van kan piah u law mah hi nan hmu pah lengmang lai. I si mah khakha a tangpi ahcun khamhnak le thluachuah thawngṭha timi si. A Baibal cacang tete hna zong kha hi a lang lem lo. A langh lo zongah khan nan thinlung ah a rak um ding kan duh bikmi cu Timote kua khatnak ngan pahnih a hme pali mi vialte nih ka khamhnak hmu hna seh ka biatak hngal hna seh ti a duhtu Pathian a sinak kha a si. A pahnihnak ah ai tarmi cu Korin kua hnihnak ngan paruk a hme pahnih kha si. Nangmah le keimah kan i theih lo lio caan i khamh kan herh hmanh kan i theih lo lio caan i a rak kan khamh diamnak le a rak kan zaangfah diamnak kong makha kha a tlang ah khan ai tar chih te la. Le hihi Korin kual khat a ngan pahra a hme pakhat in 11 tiang na rel ah na hmumi cu Israel mi hruaitu Moses nih Egypt salcannak chungin Israel mi a vun luatpi hna i ramcar i an tawnmi thil nu le pa sualnak te hna, tlokciar phunzai te hna, hruaitu upa zei rel lonak te hna ruang i an tawnmi chiatsernak vialte le harnak vialte kha kanmah ca kan ralrinnak ding ca ṭialmi a si ti kha nan hmuh la. Curuangah cun nihin ni caan ah hin khamhnak le thluachuah thawngṭha kan ti. Khi ka khi hmanthlak khi van zoh u law Egypt in Canaan tiang mah khi khi hmanthlak khi 1995 Karmel tlang Kalaymyo ummi nih cun Kalaymyo um balmi zaangfahnak tein nan ku van hlen na ku Kalaymyo ku um bal ko timi ai Kalaymyo um balmi nan um lo ti oh kha Kalaymyo hin Karmel tlang timi kan nei i thlacamnak tlang si. Cuka cun thlacam rawl ulh duhmi paohpaoh cuka cu tlang cun va kai i thla va cam tawn si. Cuka i Bawipa nih thing hrawng lakah a ka suaipiakmi te kha hitihin kan van langhtermi si. Cucaah cun hihi a hramthawk in a dongh tiang Egypt in Canaan tiang Egypt pakhatnak, rili sen pahnihnak, ramcar pathumnak, Jordan palinak, Canaan panga, kutdong panga si. Kha kan kutdong pazizat panga si. Ka e kan hnu le lo thaw khan ka kutdong ka philh ta a ti mening ko hle ru. Nan maw? Si. Hihi Baibal cauk 66 pi khi hi ka hin ai tel dih ti si. Hi na kutdong ah hin hell in van tiang na kalnak ding mi vialte khan na kutdong ah khan a tling ti khi Bawipa nih theiter a kan duhmi si. Cucaah cun tuzan ah hin Pathian nih a kan hruai ning in pakua bak khan cun pakua a tlin lai nak minute panga ai duh bak kha cun stop hau. Mah khan cun a wakat hrawng khan an van piah cang la. Mah khan panga nakin tlawmpal te pakhat ha van ti cun ani kat sang la. Le khat khan kan kal lai i zaangfahnak tein kan fale hmuhsaknak a biathli te kha e kha hi hmuhsaknak kan ti i kannih nangmah le keimah ka cu thlarau biathli si. Zeicah kannih pawl cu thlarau minung si kha Bawipa nih a kan duh caah nangmah le keimah nih kan theihmi cu kan theih herhmi cu thlarau biathli. Egypt timi nih zei biathli dah ngeih? Hell, Pharaoh siangpahrang timi nih khan Satan, Israel timi kha misual, tufathi ti kha Khrih thisen, inn ka tung timi khi inn ka ba inn ka tung ah tufa thisen an thu ti khi zaw vailam timi khi misual na nangmah le keimah kan innka tinak a si. Cun minmei an karlak i minmei tom a van thlakmi khi zei si? Thiang Thlarau, Moses nawlbia, cun Jordan tiva an tannak ca i an hmanmi kha nawlbia kuang si. Zei si? Khrih. Nawlbia kuang in Jordan an tan. Jesuh in Jordan kan tan ding vialte kan thlarau ram biathli si. Hi biathli hi i fian hmasa loin Baibal ca na rel ahcun tuanbia a cang la. Tuanbia ah Faro ca ṭha lo tuk ah hi pa hi ca nawn ding bak si thah ding bak si na hei ti la le na hrang luklak la le sanain zeidah Bawipa nih cawnpiak ka duh ti kha na thei la lo. Israel mi zaangfak tuk an si ti la le nangmah thlarau zaangfah awk tlak a simi kha na hmu kho la lo. Curuangah cun hi thlarau biathli hi na theih hmasat si cun Baibal ca na rel tikah na thlarau nun caah a ṭhahnemmi a si lai. Khakha tawi tein nan thinlung te ah nan mitthlam te um selaw ti kha kan duh i kan caan hi zan caan te lawnglawng si. Suimilam pahnih zong a tling lo. Pakhat le ti lawnglawng a si caah i thawngṭha chim i sermon bantuk i vun tuah luklak hin caan a pam hai tuk fawn. Curuangah cun cawnnak phun in kal kha kan caah kan hlawk deuh la ti kha nun a um caah hi hmanthlak tu hi hmanthlak lei kha vun kir ṭhan ko ka fale le na mitthlam ah um seh law Cauk chung in kan nawtmi ning in kan kal lai ti u selaw thlakhat nawn rauh ding kha phun ka um. Cun hitin ca ka vun piah u selaw ca kha na zoh karlak ah khan biadang hna kan vun chim sual ahcun na thinlung kha ṭe cang. Na ratmi kha man ngei lo. Khi ka zong kha na ku man ti lo. Hi ka le bia zong kha na tlai man ti lo. Kha bantuk si caah zei si zong hmanh ah hin Bawipa nih a herh a kan timi chim ding le phuan ding i a timi a um a si cun ka ka in Bawipa nih a kan phuantermi tu kha Baibal rel a herh cun cucu Baibal Bawipa nih rel u a kan ti ka timi kha rel piak zok kha nan kan zuam te la. Keimah zong nih caan lak ciami Baibal kau hmasa hei ti bantuk pawl kha caan kha a lak tuk caah Thiang Thlarau i bochan ko usih. Curuang cun nan thinlung vai hlah seh. Thaizing le ah herh a si cun hawibawt te zong hika hmun in kan chiah la le hawibawt kha ca i ku ciamam nak ding si lo. Kan mit vialte a tannak ding caah khan kha atu cu cu kong cu theih ding Bawipa nih duh hi e pek kong si cun pek kha o kan mit kha khika ai funnak ding ah khan hawi bawt te kha kan tuah te la tu zan kha e tamting deuh lo zongah a poi lo tha tho tho nan dihlak nan thinlung ah a um awk ka duh bikmi cu zartani zan tiang khi cawnnak kha ai pe lai i zarhpini tu khi cu cawn awk ṭha ti lo. Bawipa thangṭhat si. Mah kha thawngṭha Bawipa nih a kan donghtermi zeitindah a kan donghter la ti kan thei ve rih lo. Curuang cu mah kha cu voi dang i Sunday i thawngṭha kan ngeih bantuk kha Bawipa nih kan crusade ning in a boruak nih a ngeihmi kha an kan thlak te ko la. Cucaah cun revival program nan ti i kannih cu Mirang holh zong kan thiam lo nain a thiammi nih revival timi cu aw i tat i ṭhangh ti bantuk a si an ti le i tat ding ahcun namte cu kha namte tat caan si ti lungtat a um hau nam um hau tat lo ahcun a hrat la lo Curuang ahcun a hrat lo ahcun hman awk a tlak fawn lai lo. Nihin kum hnih chung program kan i tuahmi hi nangmah na nun ah hman awk tlak lo in a chuah ding kha Bawipa nih duh lo. Curuang ahcun Jesuh Khrih lung cungah kan i tat la ti kha kan program si. Sa chan ling ah kan i tat lai kha si lo. Nihin nan senior pastor ah i tat zong si lo, nan pastor nu zong i tat si lo, mino pastor sinah i tat si lo. Jesuh Khrih lung cungah ahodah a hrat deuh? I tat dingmi program a si. Cucaah cun Thlatang ah camping an rak ka sawm. Heimang nunzaremnak timi innpi ah si. Ka party pawl kha an ri tuk le Blackboard te cu an tar le caka cun ka van cawnpiak hna la ka ti bak ah khan anmah nih kha tam deuh an ka cawnpiak. Na chim dingmi hi kan fian ciami bak lawng te si. Khamhnak na kan cawnpiak ko la cu kan theih. Sual kong na kan cawnpiak la kha kan theih. An ti le ka chim ding paoh kha an rak chim chung lengmang prophet bantukin. Na an nih cu an ṭhu lo an ih bu khan he thiah an zai. Aw sarim Pathian hi a lung a sau Pathian a ṭha. Cheukhat nih hi zuri bantuk hi cu zeihmanh si la lo timi zong an i tel ko lai nain Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ahcun khuaruahhar minung ah ai chuahmi mi tampi kan mit in kan hmuh hna. Hmanro ah camping kan tuah hoi le sapa kei cu voi riat camping ka lut cang voi riat ka piang thar cang atu na ti ahcun a voi kua nak ka piang thar sala la ama kel tho tho si ko la ka chim ding popo ka ka chim kan ka chim kan sana bawipa nih cun mi lung dongh hnu i thil a ti khotu Pathian thiang thlarau rianṭuannak kan timi cu ai biatak ngai rua kan timi pawl tu khi an thar kho lo hi cucu a ri kan timi hna cu aw thiang thlarau nih tong taktak hna le a ling telet pi hna an ko Ca cu tuzan hi ka hman a rami hna nan dihlak in mino zong khamhnak thawngṭha a thei lo nan um ti lo. Upa zong a thei lo nan um ti lo. Asin nan theimi hi ziah nan nun ah a lang lo. Ziah kan nun ah a lang lo. Mah khakha kan piahtana si. Cucaah cun tuzan ah hin hi hmanthlak hawi khan kan tli lai i tawite tawite lawngte ka chim lai. Ka chimmi hi na rak theih ciami lawngte kha si la. Aw sinan a lu le taw na cawh sualmi um ahcun khatin si ti kha Bawipa nih cawnpiak kan duhmi kha si. Mah ka ka hawi um lo caah Bawipa nih hi a phuanmi kha ka van chim lai i Billy Graham i Bible aa tlaih bikmi cha zei dah si? Ee, John ngan pathum a hme 16 zei um kha Pathian nih vawlei a dawt tuk maw a dawt caah a dawt hringhran caah kanmah holh ah uar um bikmi cu a dawt hringhran caah a dawt caah ti luluk si lo a dawt hringhran caah a ti bakmi hmanh keimah cu ka uar tuk cu a dawt hringhran caah a fapa pa zeizat ai pahra lak a ti si maw a ngeihchun te pakhat te kha a pek a cheu salo le khakha kan crusade a donghnak zik si te la aw the maw kha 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 khani khan an ngerh te la kha khani khan an sawh te la kha taza an cuai te la Curuang ah cun Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah ti maw nangmah nih na rel zeitindah na rel in ti usalaw na lehning ai dang cio la nain Pathian nih chanling a dawt tuk hringhran caah Zei ka si ruangah dah hi tluk tuk ah a ka dawt timi kha ai ruah ve lo ahcun chanling nih Pathian a daw kho lai lo. A ka dawt dimi si cu ka ṭha tuk ve cu ka ṭha tuk la a ka dawt tuk si ko ti ma si la maw? Ai dawt ka tlak lo pi hi tluk a ka rak ka dawt hi a ze chaka la a rak kal ding maw cucun ti chung cama a rak ka chuah a ze amah nih rak ka chuah hlah selaw timi a ka dawtnak ka fian ahcun cui a ka dawtu pa kha dawt lo aw ṭhalo nun ka ngei la. Nain a ka dawt ning a fah zia zeitluk in a rak ka dawt zeitluk harnak chung ka rak um i a rak ka dawt i hiti minung a rak ka chuah caan timi fian hmasa lo in khapa kha daw tuah ti aa nai dawt khawh si lo. Dawt timi cu pek ti si. Kan crusade ni kum i kan tar cang mi tu kum zong kan tar mi cu pek ti si. Curuangah cun an dawtu pa dawtnak a tak in na vun fian ahcun pe hlah ti zongah pek lo awk ṭhalo nun hi na nun ah um te lai. Hallelujah. Cucaah cun tuzaan caan ah hin kan hramthawk hi zeitluk in a biapi a hramthawk ma biapi deuh a donghnak Ha? A hram thawk maw biapi deuh a donghnak? Eh, Kawl ahcun Kawlram ah rami nan si. A zah kawng ma a nawng te chia ti kha si. Mah belte hiti um. A hram ṭhat ngai ṭung i a dong le a chia khami an um. Ti lo. A hram a rak chia ngaingai nain a dong le a ṭhami um fawn. Cu belte cu zeidah ṭha deuh? A hram te kha rak chia man sala a dong le a ṭhami cu a ṭha deuh salo mei? Eh si. A zei si zong hmanh ah hin curong ah cun zan kha ka ti kha nan pastor ka si caah pastor simi nih minung kan member kan hlam. Member pastor taktak a simi nih member cu innchungkhar nupi le fale he ai tluk cio in hmuh an si tikah mah kha kan hlam hna i tuzan teh nu upa pawl atu hi an busy rih maw? Nu upa pawl a dang cu kan ti la lo nu upa pawl nan kul van thler tu pahnih pali ah mission he zahan mission pawl he na tluk si a dang pawl khi cu kan hle ti la lo ka chim duh bik mi cu nu pawl cu pastor te a kilhkamtu bik zong an si cun evangelist zong a tuammawitu bik le a cawklawmhtu bik an si. Biakinn ah ai ṭhen lo bik mi nu upa an si. Nain kum hnih chung program kan van ngei i a thok zan bakin nu upa pakhat hmanh an um lo timi cu vawlei cungah ka tuanbia a pakhatnak si. Nan min cu ka uar tuk fawn a ka pe baptist timi cu keimah hrim keimah hrim si ka duh. Zeitin dik khi a ṭhin a mi kai bu kawl an timi khi zei si ruahning le hmuhning ai lo lo ve ti khi si. Le tuzan cu pali bak nan van chuak le thaizing cu nan tling la ti kha fiang ko. I a zei si zong hmana kha a si cu Pathian nih vawlei hi zei ruang dah dawt? Zei ruang ah dah an dawt? Zei ruang ah dah ka dawt timi a ruang na theih hmasa lo cun khamnak hi ai fiang ko kan lo le kan hnakhaw in kan fiang le kan nun ah fiannak phan lo. Cucaah cun tuzaan dawtmi nan dihlak in nan thinlung hika le hi Egypt Faro khuasaknak si. Egypt timi cu hell ti hmanthlak si. Hell lei ahcun Faro timi Satan a bawinak, a lalnak ram ti kha a si ko. Hi ka Kanaan le han Jacob Jacob kan timi cu kan Pathian hmanthlak si. Kanaan kan timi cu vanram hmanthlak a si. Nain Kanaan cu na thih hnu na phangnak ding vanram si. Pakhat. Cun na nun chung bakah na pal dingmi vancung pennak hmanthlak pahnih si. Jordan kan timi hi na taksa a donghnak na thihnak hmanthlak si. A pahnihnak kan thlarau ram ah na tisa duhnak na teinak ding hmanthlak si. Thlarau duhnak in tisa duhnak na teinak ding Jordan tiva tannak hmanthlak a si. Ramcar kan timi cu zoh u. Hika hin a langmi hi a tanglei ah lungthin hmanthlak pathum, miphun phunthum zahan zong kha chim ding sinain a caan a van sau deuh tikah khan kan tan cang le. Zo Egypt tangah khin thinlung chungah ṭhutden ah keimah timi ṭhu i vailam timi Pathian khi a leng le um. Cucu Khrih thlarau a ngei lomi thlarau ah mithi kan timi cu Pathian thlarau le an thlarau ai ṭhenmi tinak si. Pathian thlarau ngei lomi hmanthlak si zum lotu ti si. Secretary cin ahcun na min lut ko lai. Agape Baptist Church member na si ve ko lai nain Pathian ah member a lut lomi pawl zum lotu Khrih thlarau ngei lomi Roma ngan pariat a hme pakua hmanthlak si. Ramcar kan timi cu rili sen tan hnu i ramcar hmanthlak si. Cucu Jesuh Khrih cu khamhtu ah cun a pom nain ṭhutden ah bawi a canter duh lo. Amah a mihlun sinak kha a bawi peng. Na piangthar lo ti le duh fawn lo. Jesuh ka tong ko ti peng. Jesuh muisam langter ṭung lo. Pianthar lo le si fawn ṭung lo. Rak thar pah ṭung. A tharnak a leng a chuak kho lo pawl kha an si. Zumtu tisami ti si. Hi Kanan kan timi cu Jordan tiva tan cangmi, a ti a ti duhnak thlarau in a that kho cangmi pawl, tei cangmi pawl an si. Zumtu thlarau mi ti si. Jesuh Khrih cu khamhtu le bawi ah hmunhma pe, ṭhutdan cungah hmunhma pe i amah tu kha ṭhutdan tangah tawi ai dor i Bawipa nangmah lo cun a ti. Bawipa lawng lawng a cungah a hlormi si. A dawtmi dang um lo Bawipa lawnglawng a dawmi. Kha miphun phun thum chungah khan a ka pe Khrihfabu nangmah le keimah kan i tel ko la ka zumh. Kha sicun ka van tli cang la. Na theih dingmi cu kutdong panga hihi Egypt in kan piah cang hna i hawibot a um lo zongah keimah kha hawibot ah von ruat u law na thinlung ah na mitthlam te von cuanter law zeicahdah piantharnak kong le khamhnak kong an kan cawnpiak lengmang nain Pathian ṭih muithlam kan sinah a cuang lo. Pathian kan ṭih lo ning khi kenkip va kal law Pathian ṭihnak muithlam um ti lo. Pathian dawt muithlam zong um ti lo. Carong ahcun a piangthar kan ti bik min hin Pathian kan thlau bik ko rua ti thinlung um i na ruah dingmi cu Bible uk 60 le uk ruk hi catlang van ṭhen tuah u ti selaw ṭhen ngai in keimah ahcun Bawipa nih a ka ṭhen. Cucu zei si pakhatnak cu Pathian a pahnihnak cu amah muisam keng ah a sermi minung a pathumnak cu minung le Pathian a ṭhentu sual sual hi sual ruangah Pathian le minung hi ai kom tawnmi kha an i ṭhen. Hi sual nih hin a buaiter. Kha sual kha lak piak lo ahcun a si khawh lo caah a palinak hi khamhnak kan timi si. Fapa ngeihchun in sual a rak kan lak piaknak kong kha khamhnak a palinak si. Kha hi a panganak cu zumtu nun kan timi si. Atu i kan nih kan tlangtar hi hi pahnih si. Hi pahnih hi si. Hi khamhnak le thluachuah mah hi kan tlangtar a si. Zumtu nun timi cu lak si lo, pek a si. Caron peknak crusade si. Cucaah cun khamhnak kan timi na co lai i cu nih cun peknak nun kha a hrin la ti si. Le Bible a dihlak in chapter panga a si ti kha na thinlung mithlam ah rak cuang sal ti ka duh i zeicahdah kan ram pianthar kong chim lengmang ko khamnak kong an chim lengmang ko nain zumtu nun taktak zumtu nun in khoika tiang na kal ding si zultu nun tiang ṭhan dingmi kha Bawipa nih Jesuh Khrih nih bia a kan cah tami si. Zumtu timi cu Laiholh cun cia ei a cia lawnglawng ai rinmi pawl khi zumtu an ti. Zultu timi cu amah nunnak mi a pemi khi si. Cu ruangah cun tuzan caan ah hin keimah Bawipa nih a ruang pakhat a ka hmuhtermi cu cawn kan duh lomi sual kong in khamhnak thawngṭha chim ah thawk peng a tam deuh an si. Sual kong bak in an thawk peng. Ka theimi ah khan na sual kha an ngaihthiam cang kha an kan ti le kan hna ngam ngai kho ha ka ngaihthiam cang ka ngaihthiam cang kan ti le kan tuk le kan hlok kan hlok kan hlok le asinain a kan ngaihthiam timi cu kan i nuam ngo nain mi kan ngaithiam kho ti lo le kan thin hang ṭhan le mah khan sual in kan thok i sual ah kan va tlu ṭhan lengmang Pathian kha kan phan ti lo. Cucaah cun tuzan ah hin chun ah cawnnak a sau deuh a ummi khi si law tuzan hi tuzan lawng tein kan kan biakmi Pathian hi tuzan ah hin phom a si ti ka duh. Na biakmi hi na hngal taktak maw? Johan 4:22 Samaria mi nannih nih cun nan biakmi hi nan hngal lo Jesuh Khrih nih. Kannih Judah mi nih cun kan biakmi hi kan hngalh an ti cu. Johan 17:3 Pathian nangmah taktak hngalh le na thlahmi Fapa Jesuh Khrih hi zungzal nunnak si. Hallelujah. Zungzal nunnak a pemmi cu Pathian a hngalmi an si. Fapa Jesuh Khrih a hngalmi an si. Kannih cu kan hngal taktak lo cu. Kan ruahnak pi kha dawh kan zumh cu. Kan zumhmi ruah ding kha dawh kan ruahmi tu kan zumh. Nihin Bawi Jesuh Khrih nih a donghnak bia a rak cah tami hna Mathai pahra pakul le pariat zoh law takpum a that khotu rak ṭih hlah u. Satan khuachia nih hin kan takpum hi a that khawh, a hrawh khawh, ṭih hlah u. Kan pum he kan thlarau he hell ram ah a thla khotu Pathian lawnglawng hi rak ṭih u tiah Jesuh nih biaro a kan vui ta. Zeicahdah a kan vuih ti hi tampi a ka ruahter. Curuangah piangtharmi nih Pathian kan ṭih ti lo. Khamkai fiang timi nih Pathian kan ṭih ti lo caah kanmah duh paoh in kan um ko. Pathian ṭih kan timi cu zei si? Kha kha a hnulei Bawipa nih a van ka kirter cang. A van ka kirter cang kha ruat u. Zeicahdah minung Pathian nih a rak ser? Cu a sermi cu zeitin a um ruangah Pathian nih a fapa ngeihchun cu a rak pek timi kha fapa ngeihchun a pek timi kan fiannak ding caah minung hi zei ruangah dah Pathian nih a ser ti kha a number pakhatnak bak ah nai fian hau ti cu. Genesis pakhat pakul le paruk ahcun kanmah muisam an kiang la, kanmah he an lo la ti khi si. Amah muisam, amah he i lawh dingin zeicahdah minung ai ser? Tuzan ah hin hal hna sehlaw, hika rami hna hi Pathian nih a sermi minung nan si maw tiah in hal hna ning law, kan si nan ti la maw, kan si lo kan ti la dah? Si maw? Ai. Cucu minung kong ka vun chim la timi cu chim ngam zong si la lo. Nanmah kongpi si la le. Si. Pathian nih amah muisam keng in amah he i lo in a sermi kanmah kan si nan timi hmanh cu kan ṭhangcho tiin ka ruah. Kha a si cun khat nan si taktak maw ti ra la nan si taktak maw? Pathian nih minung a timi cu aw leidip a lak i a thaw a chuah hnawhmi a si. Aw kanmah kan si ko. Zeicah kan thi i vawlei ah kan takpum a phan. Kan thlarau cu mah sin a phan. Aw a si ko la. Si. Si. Cui minung cu taksa thinlung thlarau a ngei. Thessalon koi khat a ngan panga a me 23 taksa thinlung thlarau kan nei Pathian minung kan si. A si. A si. A hman la. E Pathian nih a cawm Salm 95 pasarih Pathian nih a cawm bakmi si. Cawm. Eden dum ah chia. Genesis 2 hlei nga Eden dum ah chia. Sia cun nan nih Eden dum ah nan um maw? Vun ti ahcun a kan nih cu Eden dum si lo Dallas ah. A van dang men cang la. Pathian nih sermi minung cu hni le puan an nei lo. Nan nih ahodah taklawng ummi nan um? Nan i khu dih te. Sia Pathian nih sermi minung nan si ahcun taklawng an, an um ṭung kha. Duhfa hakau an nei lo. Huat la ral an nei lo. Zawt la fah an nei lo. Thih la lo an nei lo. Thlarau mit au i thlarau simi Pathian khan hmuh khawh. Pathian hmuh le an hmuh nih ai khat. Cucu minung kan timi si. Nang atu hi minung si loin a ṭuh. Kawl cun a ṭuh. Kannih cu a deu. Samaw? Nan ka hlen ko lo ma tu hi? Pathian nih minung timi cu ṭih a ngei lo, zaw zong ngei lo, duhfa ka zong ngei lo, huat le ral zong ngei lo. Pathian thlarau a simi kha thlarau mit au i tisa mit a caw. Thlarau kha a hmu khawh Pathian kha. Nannih a ka pe Khrihfabu Pathian nih hmu bal maw? Hmu bal hlah. Khua ka ruah ka ruah le kir ṭhan siseh cu nikum lei khan va thok ṭhan usih law atu vun pe usih ti ka thinlung ngai. Kha ruat u. A dong in kan chok hi kan i cawnpiak mi ruangah kan ram kan kal kho ti lo. Cucaah cun ka chim lai, Pathian nih minung a sermi cu keimah nawl ka ngai hna seh tiin a ser tiah phungchimtu 12 13 keimah nawl ka ngai hna seh tiin minung ai ser tiin an hmuh lai. Sam 76 hleikhatnak ah khan keimah ka ṭihzah hna seh ka upat hna seh tiah Pathian nih minung ai ser ti na hmuh fawn la. Isaiah 43 7 21 Amah sunparnak pe amah thangṭhattu dingah ai sernak nan hmuh lai. Mathai 4 10 amah biak ding bakah ai sermi minung nan hmuh lai. Nihin ni caan ah hin minung nih Pathian loin a dang biak ding a ngei lo. Eden dum ah a rak chiah hna. Pathian lawng lawng an biak. Pathian lawng lawng an ṭih. Pathian nawl lawng lawng an ngai. Pathian he loin khoika an kal lo. Nain Eden dum Genesis pathum von rel u law Adam le Evi nih Pathian nawlngaihnak in an pial i Satan nawlngaihnak chungah an tluknak ruangah Roma ngan panga a meh 12 ahcun mi pakhat thawngin vawlei ah sual a lut i sual man thihnak nih mi vialte a kan zun i mi vialte cu pakhat pa thawng cun misual kan si ti kan hmuh. Hawi nihin ni caan ah hin zohhnik u. A kan ser hnawhchan amah thangṭhat pek ding an thangṭhat kho ti lo, amah ṭih ding an ṭih khawh ti lo, amah nawl ngaih ding an ngai kho ti lo, amah biak ding an biak khawh ti lomi cu Satan ah an tlu cang. Sual kong a tampi kan thawk ti lai lo. Curuangah cun hell ram a tla dingmi na si hi na tuahmi ṭhat lo ruangah, thla na cam lo ruangah, na fir ruangah, mi na that ruangah, cheuhra cheukhat na fir ruangah a si lo. Na tuahmi pakhat hmanh ai tel lo. Adam nawl ngeih lonak ruang i hmasa mi Adam sual cithlak na si ka si mi ruangah hell a rak tla ding kan si. Cucu Roma ngan paruk a me 23 sual man thihnak timi khi kan sinak cu nangmah le keimah kan tuahnak pakhat hmanh ai tel lo nain Adam nawl ngeih lonak ruangah nangmah le keimah zong sinak sual nih a rak kan awh i hell ram a kal ding kan rak si. AD 30 hlan paohpaoh ah Adam chungah nangmah le keimah cu misual ah kan rak si, thi ding bak kan rak si. Na the lo, ka the ve lo. Curuang ah cun Adam lei ah cucu Adam a nun hrawktu cu ho si? Lucifer si ti kha caan saupi um selaw Ezekiel 28 Isaiah 14 kha kha vun kir i vun cawn cuahmah ding ka si. Sanan nan nih cun nan rak cawn ciami nan thei ciami si caah atu cu vun tlengh ṭhan te lawng kha a si i a tawinak in ka vun chimmi si. Pathian nih a rak kan ser hnawh chan ah amah lawnglawng biak ding, amah he lawnglawng i kom ding, amah lawnglawng ṭih ding, amah nawl lawnglawng ngaih ding kan si nain kan rak pialmi ruangah Na tuahmi ruangah si loin na sinak kha Adam sinak i hrinmi kan si ruangah Salm 51 panga ahcun ka nu pawchung in sual i pawi ka si, hrin ka si ni bakah misual cia i hrin ka si. Curuangah cun na tuahnak ruangah si lo. Eden dum Adam le Evi khi an ei hlan ah misual an si hmasa. Kan pa le pawl nih an kan cawnpiak tawn ahcun Eden dum ah khan aw ei hlah u timi thei khar um cu mah cun aw an rak ei cu rai na la zala kan sual hnga lo ti khi kan ngakchia lu te an rak kan cawnpiak le cucaah cun mi ma va vua la ci mi thil ma va fir la ci misual na si sual lai kan ti lo eh si cun mi he ka si dah lo kan ti le sual lo kan duh caah kan miding si kan duh mi ṭha si kan duh caah kan hrial a si lo an ei hlan ah an sual zeicah Pathian nih nan ei lai lo nan ei cun nan ei ni hrimhrim ah nan thi la rak timi kha Satan nih a rai. Nan ei lai lo ti hna maw? An van ti bak khan a kan ti lo. Nan ei lai lo. A tongh zong nan tong la lo a kan ti. Sual timi cu si ding si lo. Chim ding chim lo. Chim lo ding chim timi hi daw sual kan timi cu si. Cucu thinlung a hung thomi a si. Sual timi hi tuahnak si lo, ruah, ruahmi si, chunglei si. Sualnak belte hi cu tuahmi si. Kan Lairam ah tampi cu sual le sualnak hmanh kha kan thleidang lo i sual cu a ṭha lomi si ko cu, sualnak zong a ṭha lomi si ko cu, ai ai lo kom hi cu ti phunphai in kan kalpi le Khrihfabu kan lu le kan taw kan i nong dih cang. Cucaah cun ni na hell ah a rak tla ding kan simi hi na tuahmi ruang le kan tuahmi ruang si loin Adam hrin kan simi ruangah a si ti kha chimfian ta ka van duh i nihin ni caan ah nawl kan ngai ti lo. Pathian zong kan bia kho ti lo. Curuangah cun misual bak in kan hmuh i amah Pathian thinlung ah cun aw mithi bantuk an kan hmuhnak, uico an kan hmuhnak, vok an kan hmuhnak, a donghnak a fihnung bikmi ek in an kan hmuhnak vialte tuzan a chim thluahmah u selaw camping phun i caan ngei u selaw chim ding thil tampi um hnga. Nain khamhnak thawngṭha a thei pah cangmi lawng te nan si caah ka chim ti lai lo. Hi hmanthlak in direct in kal ding ka duh caah a hram te ka van thawk i Eden dum ah ei lo ding an van ei ah khan ai hmasami cu Evi si. Timote nih cun pa nih an ei hmasa ṭung lo. Nu pe si cu ti le nu kha biatak te nanmah ruangah nanmah ruangah ti kha a tampi sawhtu zong an nei. Sanain Baibal tampi kan hmuh tikah mi pakhat thawng timi khi Evi thawng tinak si lo Adam thawng tinak si. Zei ruangah a sual hmasami Evi si ko ṭung Adam cu ti a fawi te. Evi cu a ka hlen ruangah a hlen timi cu ahohmanh nih kan i thei cia lo cu. Kan hawi le kan ngakchia te heo ho to khi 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 an ti le e khi an kan ti le e kan hlen an kan ti le hlen thei usal cu kan zoh la lo cu. Mah khi e cawk tu mai su khian ti le e kan ti le e kan hlen hlen khi cu Evi zong nih hlenmi si cang cun a zeiti hmanh ah khan a luat na um lo. Nain Adam cu Pathian bang nih na ei lai lo, na ei ahcun na ei ni hrim na thi lai timi ṭha tein Pathian biatak biathli a kengtu si nain Evi nih a vun ei sual bak ziadai na ka chuah zok ti ding kha a ti ti lo i a ṭhokhanmi hrimhrim kha Pathian a lungtling lo. Curuangah cun a duhthimnak bakin a sualmi si caah Adam sual ti nihin ni caan tiangah mi tampi nih Baibal zong nih a sawmmi si. Ka a si cun Pathian nih ni ni thawkin rul kha Pa a hal, na ka serpiakmi nu nih a ka pek le ka ei. Nu a hal, hi hi pa nih pei thingkung cung nih pei a ka hlen le ka, ka ei ko cu ka thei lo ti. Rul a van zoh i ka mi hna na hrawh hna caah ni ni thawk in vawlei na paw na lawn lai. Vawlei leidip in na rawl sala. Minu fapa a ka dil na cuk la. Minu fapa nih na lu an rial ve la ti kha Bawipa nih bia ca ṭum a von suan bak ah a paw in a lawn thluahmah i rul ah ai cang timi kha rul tuanbia an ṭial. Nu kha ka nawl na ngaih lo caah na nau nganfah a ṭhang la. Nain na pasal na va cu na dawt ṭhiamṭhiam la. Adam sinah ka nawl na ngaih lo caah na luthlung in ka chek tiang na thlan ṭhapi puak loin na nupi na fa na cawm kho hna lai lo. Ni ni thawk in Eden dum ah nan um kho ti lo ti Genesis pathum pakul le pathum kha ruat hnik u. Eden kutka nichuah le an on piak le an ṭhawl ti kha nan hmuh la. Khuahlan te i nangmah le keimah kan caah ruahchan awk thawngṭha a ummi cu Genesis pathum 21 ah khan anmah tein an tahmi an eimi theipi hna kha a hawhpiak hna le saphaw angki a eiter hna timi khi khuaruahhar taktak Baibal lakah thawngṭha a pakhatnak si. Hallelujah. Cucu a chim duhmi cu theipi hna timi cu mah te thiam kan i comi nun khi theipi hna timi a biathli si. A rawk kho lomi saphaw angki timi cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha saphaw angki zungzal kan phaw si dingmi a biathli si. Hallelujah. Cucaah cun Efesa ngan pakhat a hme pali rel u law vawlei ser hlan thahcia tuufano in khamh kan sinak kha bia a lang la. Hawi dawt tuzan ah ṭha tein na nun von check hnik. Hika ka chim duhmi cu Israel mi Egypt ah kum zeizat dah sal an tang an ti kha? Kum zeizat? Kum 400 le kum 440 maw kum 460 maw kum 300 le ti hrawng ma zei si kha? Ai ai an tuak cio lai hi. Campuai si ho. Kha kum 400 le zeizat a thi te chim zongah nan thei duh lo. Kum 430 si 30 a tlin ni bakah Egypt in an chuah kha si. Kha si. Atu cu a tuanbia a hrampi kan chim an ti lo. Le Kanaan ram ah Jakob a rak ummi Egypt ram a pha hmasami cu aho si kha? Jakob a fale 12 lakah aho dah pha hmasa? Joseph si. Zei ruang dah phak? A ule nih an zuar. Kha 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 kan thok ti la lo. Jakob an a nupi le pa zeizat timi a thlarau biathli zong kan chim kho ti la lo. Kan chim man ti la lo. Caan a kan dei lo. A fale 12 nih zeidah biathli a ngeih, a nupi le pali nih zeidah a thlarau biathli timi zong kha kan chim man ti la lo. Tawinak in tuzan te ah a zan khatnak na vun fian ta ka duh bikmi cu Egypt ah Israel mi sal ah hrem an tong timi Egypt timi cu hell a si. Israel timi cu ho kan ti? Ho kan ti? Misual. Misual cu ho si? Nangmah le keimah ho ruang dah misual kan si? Adam ruangah si. Khakha Israel mi Egypt sal an tannak nih a kan langhtermi cu Adam Eden dum i Adam an sual ruangah Eden dum i an ṭhawl ni bak khan Egypt timi hell ah Faro timi Satan kut chungah a rak tlami kan si ti kan i fiannak ding kan thlarau hmanthlak si. Nan tlai thiam maw? Nan tlai thiam maw? Si. Curuang ahcun annih Egypt i sal an simi tu cu an sual ruang a si lo. Faro Joseph a dawtu pa Faro a thi. Jakob a dawtu pa Faro a thi. Jakob a thi ve, Joseph a thi hnu i Faro miṭhalo pa a van changmi pa nih Israel mi kha a hrem hna i sal bak in a zuat hna kha si. Israel mi caah cun Faro ṭhatlo ruangah sal ah an tla. Nangmah le keimah tu cu aho ruangah dah? Adam nawl ngeih lonak ruangah kan dihlak in hell timi Egypt ah Faro timi Satan kutang ah AD 30 hlan popo kan rak tang tinak kha kan dihlak in kan van tlaih hmasa ding kha chim ka duhmi si. Kha si. Curuangah cun Pathian nih amah bia ding bakin, amah ṭihzah ding bak, amah nawl ngei ding bakin, amah he lawnglawng i kom ding, amah lawnglawng daw ding bakin a sermi minung cu Adam nawl ngeih lonak ruangah a pial cang i sual man thihnak timi cu thi timi cu i ṭhen si. Eden dum he zong ai ṭhen, Pathian he zong i ṭhen. Cucu hell timi Egypt ah AD 30 hlan paohpaoh kan rak tla ti kha Bawipa nih a thlarau biathli in theihter a kan duh. Kha a si ahcun na tlakmi zong na thei lo. Zeitluk na tuar zong nai thei lo. Nihin ni ah hin khamhnak kan ti lengmang mi hi a ngai te kan ti cun nangmah le keimah tuah khawhmi a si lo. Sam 3:8, Jonah 2:9, van zoh u law khamnak cu Pathian ta si hallelujah Pathian ta bak si amah Pathian lawng lawng nih a tuah khawhmi si. Cucaah kan dihlak in Adam ruangah Egypt timi hell ah Faro timi Satan kutang ah AD 30 hlan paohpaoh kan rak tla timi kha atu i ka chim dingmi hi Kawhol in a ṭeih timi um, bisoban timi um, anagat timi um i Mirang holh thiammi nih cun past, past life, present life, future life ti um i atu kan chim dingmi hi a ṭeih timi AD 30 hlan i before AD 30 mah lio i kan thlarau umtu hmanthlak kha na fian hmasa lo ahcun Pathian na daw kho lai lo ti hi chim ka duhmi si. Tuzan ah ei lo in a rami nan um hoi. Sama ei duh lo zong si lo, ei manh lo zong si lo i a rami cu nan um maw? Kha nan um le um lo kha cu nan mah tein va tuak ko. Tuzing ah rawl ei lomi te nan um maw? Nan um lo tiu. Kan ei cio ke va ka ei ve. Si a si te taksa rawl cu nan ei le thlarau rawl te nan ei ko lo maw? Pakhat pa ka hal le sapa Bible rel hi ka duh bak cu ka duh bak cu nan a caan bak kha ka ngei bak lo la a poi khon a poi khon ai ka vang har ni ca a poi khon ti bak khan a duh tuk ding khi ka theih le ai sulim ti Bible rel ni duh tuk le na rel kho bak lo a poi ta tak keimah nih rel piak awk ṭha sala cia kan rel piak ha aw ṭha sala ka duh tuk ve. Nain rawl ta na ei manh maw ka ti rawl ta ka ei manh ko ti cu. Taksa rawl ei manh hi thlarau rawl ei manh lo tiang hi vun um hi cu ruah awk ngaingai thil tampi um. Kha cucaah cun kan dihlak in Adam miṭhalo ruangah kannih cu thlarau ah a thimi kan rak si ti kha Efesa ngan pahnih a hme pakhat ahcun hmuh a si. Thih timi cu Lai le cun thih timi cu e a thawchat a dong a lo cang e kan ti si lo maw? Sanain Baibal i thih timi cu i ṭhen. Thih phun thum in an kan chim tawn kha. Pakhatnak cu thlarau thih ti si. Takpum a nung ṭung. A thlarau le Pathian thlarau ai ṭhenmi khi thlarau thih kan timi si. A pahnihnak thih kan timi cu amah a taksa le a chung thlarau ai ṭhen. Thlanmual ah kan fim lengmang mi kan kalter lengmang hna khi an taksa le an thlarau ai ṭhenmi khi thi phun khat ah kan ti ve. A pathumnak tu cu Pathian dawtnak thei lomi pa a taksa le thlarau ai ṭhen lo lawng sila a thlarau le Pathian zungzal ai ṭhenmi thi hnihnak kan timi a nunnak hell tiang a kal dingmi thih khi ṭhen khi a pathumnak thih kan timi si. Tuzan caan ah hin hell ram a tla cangmi kha hei si law na kir kho ti lai lo. Cun na taksa le na taksa na Pathian ai ṭhen ahcun na um kho fawn ti lai lo. Atu cu na thlarau le a thlarau ai ṭhen i na taksa nung rih. Kha bantuk pawl caah tuzan caan ah hin hawidawt a chim duh bikmi thihnak kan timi cu taksa thih kha si lo. Thlarau Jesuh Khrih thlarau ngei lo kha Pathian thlarau he ai ṭhenmi khi thih kan timi si. Kha a si ahcun mithi nih Pathian a zum kho la maw? A zum kho la maw? A zum kho lai lo. Nin thlarau ah mithi na sinak Thiang Thlarau nih an theihter lo ahcun na fiang kho bak la lo. Khamhnak kong an chim len zongah Thiang Thlarau nih fiannak an pek lo ahcun khamhnak na hlam thiam lai lo. Cucaah cun kannih cu Adam nawl ngaih lonak in kan pial ve cang caah Pathian nih keimah muisam keng a timi kha misual a kan ti cang. Misual calong salo uico vok Tholung ka rem lo bik mi cu Ezekiel kan von kau kan von kau i thir ek thir ek in a von kan tahchunh i a donghnak ahcun minung i kan fih bikmi kan chung i a chuakmi tiang khan thingcem nih a sawh ee tiah an van kan cawnpiak chinchin ahcun kan nunnak nih celh lo. Sining i fian ṭung lo tampi kan um. Tuzan caan ah hin zeitluk fih a nung bik dah ka si ti hi ka rak thei lo. Nain Ezekiel 18 22 i Thir ek, minung i kan fih bikmi ek a van kan tahchunmi ka ruah khan kan nunnak nih celh lo. Kha ek nan hmuh ah lamlai nan hmuh ah e mah hi ka dawtmi nungak nu te ek ka le ka uar tuk e a timi nan um maw? Mah hi cu ka huatmi pa ek seh ka fih ning cu ai ai ka fih. Salo ek hi keimah cu a tang kha ka uar deuh a hang cu ka uar lo ti zong lo. Ek a si po po cu a hang zong kan fih. A tlang zong kan fih. Mah khi nungak ek seh le tlangval ek seh le ti pakhat a min a chuang lo. Pathian hmai ah ek kan si aw. I fian ahcun ahohmanh i porhlawt ngam ding si lo. Keimah zong kar fian hlan ahcun thli te kai porhlaw ngai cu. Zeicah khuazing phung ka si ah khan aw mi nih a ṭha tuk in ka hmuh le a ni san ni cu vancung phan bang la a ṭha tuk a ṭha tuk in ka ti le mah kha ka ṭho khan le keimah zong ka ṭha a lung ka fater lo ka ti le a piangthar bak an ka ti le aw keimah hi piangthar ka si ko lai ka ti le ka piangthar ka hei ti ve cu. Vancung a phan ding bak khan an ka chia le keimah nih ka ṭhoh khan ve. Vancung ka phan bak la ka ti le pastor pa nih Koiling tu thio lo vanram na thleng ke maw ka ti Falam pa nih thleng lawn kei ti cu a tha dom tuk i hi bantuk mino liu te i Pathian dawtnak a comi hi cu ka uar tuk a ti le laksawng a cau a ka phek la ho a ka pek zan bak in buai hram ka thok cu tu hi vanram ka phan taktak hnga maw ka ti le ka ruahnak pi ka rak zumhmi kha si cu ka fiang ti lo cu kha nihin cu ruahnak a ummi tampi nan um kho ṭha te van ruan hi tuzan ah ka lung a fak bikmi kong chim duhmi cu ek kong ka si. Ek hi khoika in dah a chuak? Kha Pathian hmaiah ek na sinak ka sinak chikkhatte Bawipa nih nan theihthiammi si ka van chim ṭhan la. Vawlei cungah ei le din a biapi bik. Fen le ei zong biapi ve ko nain fen le ei nak ei le din biapi. Curuang cu kan nu le pawl nih facang an ṭawl an ṭawl thiang te an chuh. Rawl kan ei cang lan tila pakan kha an ṭawl an ṭawl le thiang ten cabuai an vun chia le khat ṭaṭa rawl ka ser cang hi bawi ra cang rak ei cang u a van kan ti le kan van to hna la ai lai le hna le bang cu rawl ei kan rak thiam lo lio te kha kan kut pin kan sum cawk Kan van ti le hawngtlang hna bawlung kan rak sui Japanese bu khi a thaw tuk le kan ka chung han kan sawp ah cu kan liah thaw tuk ai se catluk Japanese bu kan kut bak in kan sum kan sum i kan liah chihmi kan hnam chihmi kha thaizing khua van dei luk lak cun aw Kha ka tlung cang la ti kha si ka tlung cang la ti le cheu ka lai le ka inn ta zong kan nei lo le fong hrio te hna thing hna te hna macan hna te hna maw kan i ken le kan tli kan hnu le vok ning kan dawi pa ma kha kha tluk tluk i kan kut i kan hnamhmi Japani bu kha khuapawng ah kan van sa caw fi a nung bikmi ek ah ai chuah ko. Ahodah ei ka siang lo inn ah ka lawipi ṭhan ahohmanh an ti bal lo. A zoh hmanh zoh sai loin cil va phul ta pha ti kaltak. Khakha Bawipa nih kha nun kha nangmah na si kha tiah a vun ka fian ni ahcun keimah le keimah kai fi. Zeidah sawh ti cun Pathian nih sermi vialte lakah minung hi a sunsak bikmi si ti a kut bak in capani bu kan lak ban a kut bak in ai lak i ai ser ti cu kha Genesis pakhat 30 31 ah khan a ṭha tuk e capani bu a thaw tuk e kan ti bantuk a ṭha tuk e timi cu minung lawnglawng si. Japani bu cu kan pawpi ah kan chiah. Pathian nih minung a sermi cu vawlei a laicer bik Eden dum ah a rak chiah ve ti si. Eden dum chungin Pathian nawl ngeih lo ruang i Eden dum i a ṭhawl ni thawk bak khan Pathian hmai ah ek fih a nungmi ah kan caan zia kha Pathian bia nih a kan theihter. Na ruat bal maw? Nihin ni caan ah hin ek hi fim tawl ding ah kan ruat lo. Kan hmu sual hmanh ah kan fale ek zong a ran kho chung rutu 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 hi mileng kan nei lai hi. Mi theih lo bak ruh hlawnh si. Nihin ni nangmah le keimah hi hlawnh viar ding bak kan rak si nain nihin ni caan tiang ah hlawnh kan tawn lomi hi na ruat maw? Cucaah cun Adam ruangah misual, Adam ruangah mithi, kanmah te a thimi kan tho ṭhan ti thiam ti lo. Misual kha miding ah kan i ser ṭhan thiam ti fawn lo. Uico a simi kha kanmah te minung ah kan kir thiam ti lo. Curuangah cun nihin ni caan ah hin amah muisam kengmi minung a simi kha misual ai cang i Satan fa khuachia fa ti tiang bakin timi kha amah lungtlin ṭhan ding ahcun minung nih kan tuah khawhmi um lo. Curuangah cun kan ca ruahchan ding pakhat hmanh um lo ve. Kha a si ahcun zeitluk misual nan si kan nan hngalhnak ding caah Bawipa nih bia a chimmi um i Matthai pasarih pakul le pakhat ahcun Bawipa, Bawipa a timi kip nih vancung pennak chung an lut lai tinak si lo, Pa duhnak a tuahmi lawnglawng an lut lai ti. Hallelujah. Siacun pa duhnak cu nangmah le keimah kan tuah kho maw? Kan tuah kho maw? Vun i ruat law. Ṭha te vun ruat hnik. Kan tuah kho maw? Cu hi nai fiannak ding caah ti Exodus 20, pathum in 17 tiang nawlbia pahra Moses hmang in a ra pekmi khi a ngai te cu vancung kainak ding ca si lo. Adam ruangah zeitluk misual ka si ti a kan fiantertu ding kan hmuhnak ding caah thlalang a si ti kha thlarau thlalang nawlbia pahra. Pathian pakhat lawnglawng na biak la, Laimi cu Pathian pakhat lawng kan biak kan ti ko. Nain Peter kua hniang an pahnih a mel hlei kua minung a teitu paohpaoh sal a si. A teitu paohpaoh kha a bawi le Pathian ah ai ser ti si. Nihin ni caan ah hin kan thinlung kan teitu hi sertu Pathian si lo. Vawlei thil nih a kan tei dih cang. Kan bia kho ti lo. Siasal nan bia lai lo ti. Kan Laimi kan bia lo kan ti. Sanain Efesa ngan panga panga dufa kau cu siasal biak phun kha si ti le Laimi tampi ram ṭha kan phan ah hin aw dufa kau nak na kan tei zarhpani hmanh aa man lomi kan tam tuk. Crusade zong a caan kan pe kho ti lo. Kan dufa kan ha kaunak siasal ah kan tlu viar dih. Zo hnik ko. Pathian mi sawsawh hmang hlah. Kan hmang lo kan ti nain Pathian mi a hmangmi nih Pathian duh ning an um lomi khi Pathian min sawsawh hman cu si. Sabbath ni nan upat la ti. Zarhteni kan ul lo, zarhpini pe kan hman kan ti. Sanain annih cu Sabbath an hman ni cu rawl hmanh an chum lo. Ti an hman hmanh ah arti pum khat a pin lei hman khawh si lo tiah annih Sabbath phung cu si. Zarhpini hi Bawipa ca lawng te hman ding ti si lio ah kannih cu zarhpini rawl thaw chum ah pumh a tlawlmi tam tuk an um. Sa ei lo ruang ah buaibai i tuchun cu kai pum la lo sa thaw zong nan chum lo ti bantuk tampi kan um lai. Zarhpini Bawipa ca kan timi kan ti kho ti lo. Nu le pa na upat la nu le pa ngaihchiatter lo kan um lo. Lai na nong lai lo an ti. Kan nong lo kan ti nai mi huatnak thinlung na ngeimi cu lai na nong. Johan kuai kha pathum hleinga pakul hna kan zoh tikah mi nupi va sualpi hlah mi va va chu hlah ah kan si lo kan ti ko na tein duhnak mit tein na zoh ahcun na sual cang Mathai panga 28 hna kan aw vial mi chawng har la timi hna cu a hngar lo kan um lo na fir la lo ti fawn le atu ahcun Malaki pathum ahcun aw ka thawhlawm nan fir ka cheuhra cheukhat nan fir ti si la hi ka hmun ah nan na tel kho men Zem pahnih pahra ahcun nawlbia pakhat te na buar caah dihlak na buar he ai lo a ti caah nihin ni caan ah ahodah Pathian hmai ah nawlbia ka tlinh timi cu miding ka si tinak si. Ahohmanh kan ding lo ti kha i thei hna seh, thlalang i zoh hna seh ti ruangah nawlbia pahra a rak kan pekmi si. Cucaah cun Israel mi hna Egypt kha nanmah le hi suimilam a rang deuh ee. Atu hi hram ka thok la ka ti lio ah pakua tling cang. Ah, thaizing le cu suimilam a dang hman hau la. Indiana le suimilam hman hau la. Kha na nunnak ah chikkhatte kan vun kir ko lai. Faro mi ṭhalo pa ruangah Israel mi hrem an tong. Anmah chanchuah dingah ahodah Pathian nih a kawh? Moses. Kum 80 hnuah Pathian nih Moses a fial. A tawinak in Moses amah lawng salo bawmtu a u Aaron he. Egypt siangpahrang Faro sinah ni thum lamkal kan Pathian kan biakter tiah an hal kha. Chikkhatte pe hna lo. Hi na hman dingmi ṭhiangṭhunh hi na hman la. Hihi miracle thil ka tuah la a ti. Ni thum lamkal ah chikkhatte pe hna lo. Khuaruahhar a tuahmi cu a hlawn i rul ah a ser hmasa. Pahnihnak ah tiva thisen. Khakha miracle lawng te pahra Moses le ah an tuah. Faro le zong na tuah ve nain Moses ta nih a tei lengmang ko zong ah khan a lung a ṭhong tuk peng. Tuzaan ruan thing ko. A donghnak ah rial hrawng a van thlak ah khan aw kha nu le ngakchia cu umnak sala pa lo tein ni thum lam kal cu va kal u ti. Moses nih kan chung ti te Pathian kan biak lo su ko lo. Chungtling tein pianthar ṭung lo i pa lawng te pianthar salo a ka pe pawl nan lungtling maw? Satan lemnak cuti um kho. A donghnak ah mui a van thlah ciammam i aw a thinphang le a si cun nan chung tein Pathian cu bia ko le nan chawva vialte kal tak u ti hoi. Moses nih kan nunnak dihlak kan thazaang dihlak in kan sining dihlak in Pathian kan biak a hau. Kan serial a ravi na tel lo ca nga lo a van ti bak ah Faro nih innka khar cang rak ka tong ti hlah a za cang tiah innka khar. Khuaruahhar thil pahra a ser i Faro nih innka a khar i an luatnak a pit. Cucu zei hmanthlak a si ti ahcun nawlbia pahra in hell ram chungin ahohmanh a luat kho kan um lo timi a biathli si. Curuangah cun kan duh duh lo zongah hell ah a tla ding kan si. Zeitluk in na ṭhat zongah Adam sinak in kan i phuak khawh ṭung lo ahcun kan dihlak in Israel mi zong Faro kut in luannak lam um lo lungpi bak in innka khar bantukin ni ni caan ah hin Bawipa nih pa duhnak a simi nawlbia pahra zul u ahohmanh an zul kho lo. A si ahcun nan sual i chir i mertak Mathai pathum kha Maka pakhat hlei nga ahohmanh kan i mertak kho lo. A si cun na sual mi sual ngaithiam Mathai paruk 12 14 kan ngaithiam kho hoi lo. Sine le ti na lungthin tal kha thiang tein tuah law Pathian cu na hmu ko la. Mathai panga pariat kan thinlung thiang kho hi lo a zar bimi kan thinlung a si ne le Johan 14 zakhat a zakhat Bawipa kha zum ko ne kan na bochan kho maw kan na bochan kho lo zum lo sual ah kan aw dih kan dihlak in kan duh duh lo zongah hell ram a tla ding lawng te AD 30 ah kan rak si. Hawi dawt Curuang ah cun nangmah le keimah cu a zeiti hmanh kanmah te hell ah a chuak kho kan si ti lo. Kan sualmi kha miding ah kan ser kho ti lo. A thimi kanmah te kan i nunter kho ti lo caah Pathian nih a fapa ngeihchun a rak kan pek lo ahcun a si kho lomi dirhmun ah kan dirnak si ti kha tuzan a step pakhatnak zei ruangah dah Pathian nih fapa ngeihchun cu a rak kan pek a herh zei ruangah dah rak kan khamh a herh ti si cun Adam nawl ngeih lonak ruangah dah cu vialte cu kan tong i cu vialte chung zong cu nan luat kho ma luat kho lo tuak hnik u pa duhnak cu kawl hnik u ti le kan kawl zongah a si kho kan um lo ruangah kan sual kan i chir kho lo mi kan ngaithiam kho fawn lo kan lung kan thianter kho fawn lo zakhat a zakhat Bawipa kan zum kho fawn lo nihin ni caan nan zum kho maw Mathai paruk 33 ah khan pennak le ka ram ka duhnak nan duhnak ngan bik cio law nan duhmi vialte keimah nih ka tuah la ti cu mah cu a fawi te mi a lo ko a ṭha tuk kan ti ko nain na tuah kho maw hawi dawt Kan innchungkhar kong tete khan ding thil tampi um. Tu Indiana um ko hi am nau hi. Anuang lio te kanmah sin a ummi si ṭamu ah. Thain zei na ka chum la ti le zan ah tlok ciar le facang pakhat man mu le amin kha sung hlei kan ti avinu Kha it ko thaizing Bawipa nih khan ko lai e na lungre thei hlah law thaizing cu nan lungre thei hlah ti e a va it vit kho ti lo le khuadei hlan a tho le zei dah ka chun la ti ko zei mak chong a ti zei mak chong ta pa chong mana ka he be chong he be suimilam pakua an bazar kai caan si atu ho hman kai ri la lo na um kho lo sel ti sa ka chum lo Bawipa nih van peih la ka ti A va khing taktak le luklak pariat le cheu a tlok le atu tiang ah Pathian a rak paih rih lo a ti hoi le Pathian ca tlai deuh hoi le calio pi ahcun a hawi nu nuzing kan timi palek sakhan in facang tun pi kan hmai ah phuk a hung thlum nuzing sia sia bantuk fang ti cu tata nih khampat ah tun hra va cok le tun khate sapa te alak an va pe hna ti Na sura ra ka ti. Zei hi hi facang ra anu zing a hawi nu cu a hal. Aw si ko. Ci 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 ti hlah ra. Kan cawi le coka na du le pi nga chum lu pi hran chum. Kanmah cu kan i nunpi cu kha. Tumi tampi te kan i nunpi kho maw? Kha nawlbia pakhat hmanh kan tuah kho lo ruangah misual kan si a thimi bak kan si caah Pathian nih hiti a um ahcun an lo dai lai a ti ruangah fapa ngeihchun a rak kan pek i khamnak a rak kan serpiaknak si. Hallelujah. Zeitindah a kan serpiak ti kha thaizan khi tling tein kan dihlak chuah khawh i zuam selaw tuzan cu ahohmanh Adam ruangah miṭha kan um lo. Hi tining hi siseh hell ram a kal ding lawngte kan si ti kha tuzan ah kan i cawnpiakmi a zei ti piak awk ṭha ti lo caan nih a kan deih ti lo caah nan dihlak cungah Bawipa chuam ko seh. Tuzan ah thlacam u law thaizing ah kan member thaizing le thaizan le kipzan hi a biapi mi si caah tuzan ah an ngai lo zongah thaizing khi biatak tein rak chuahpi hram u ti kha ca kan duh hna. Kai lawm.